Faatalofa i lenei taeao le Aso Faraile Samoa o le lona 10 o aso o le masina o Aperila mai o le faaupuga o la a Lauliti o Polenisia. She is not your rehab. She's not your rehab o le igoa lena o le faalapotopotoga ua faafetaia e le Toomaga Moe Puapuagatia le Samoa Victim Support Group na faavae e le Susuga a Taimalelagi Mataio Brown. Ua o latou ofo maia ni tusi e maua ai aoaoga aoga mo tagata Samoa, ae o le SVSG ma lo latou sao i le lagolagoina ma le tausia faamalosiau i tagata o aafia i sauaga i aiga ae o tagata taitoatasi o lo o avatu i ai la latou auaunaga. Ua faafetaia le foai o tusi taua nei na faaui atu le faalapotopotoga o le Brown Girl Woke. O le Brown Girl Woke ua faitau tausaga le latou foi auaunaga iā Samoa mai talavou ma tamaitai ae o aiga i fesoasoani manaomia i le tino ma le mafaufau. O le vaiaso nei lea na o latou avatu ai ni tusi faapitoa e fesoasoani i galuega fai a le Toomaga Moe Puapuagatia. E le o tuumamaina i le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina le aitu vaelua lea na ia tatala le tusi na avatu e le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le tusi lea e sootaga i le toe aveese atu o taavale ua faaaoga e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Peitai o le tusi lava lea o lo o faatonu atu ai e le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, pei ona saunoa le Afioga Vaa Ao. Ae e i ai foi le aitu vaelua, na iloa lelei le taimi e taunuu ai le tusi lava lea ma ia tatala ai, ae fai kopi ua afua ai ona taape i luga o fesootaiga televavave. Ae usi mai le faafofoga i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina Vaa Aoao Alofipo i luga o le siu leitio tumaoti o faafoe mai i Amerika i Matu le siufofoga o le taeao fou. Ma o la ua fai le investigation, la ua suesue i le taimi nei. O taavale nei, e fai talosaga a Matagaluega uma lava. E, o Matagaluega foi, e tumaoti. E le aiā le Pule Sili o le isi Matagaluega i le isi Matagaluega. E le aiā foi le Minisita o le isi Matagaluega i le isi Matagaluega. A o lea ua faatonu mai e le ulu o le Matagaluega a Tupe, le Minisita o le Soifua Maloloina, e avatu i totonu le taavale. Ona lea ua i ai tagata ua sasae le tusi, ua fai kopi o le tusi, ua ave i le HRPP, ma ua ave foi i le i le Observer. Ma lea la ua aumai ai ia au le isi taavale, ave i le afioga i le i le Faatonu Sili isi taavale, ae tele taavale la e faagaoioi ai tatou poloketi. E manatu le Minisita iā Vaaoao, sa le tatau lava ona tupu lea laasaga, e ui ina o lo o manino le auala na oo atu ai taavale i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A i nisi o tala, e le o ni miti o lo o faafoe ai le Pulega o le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le FAS. O atagia i le gasologa o ana atinae faatino e fuafua, tapena ma faatino loa. Pei foi ona molimauina i le oo mai ai a le Palemia o Niu Sila ma ofo mai avanoa e malaga atu ai Pulega o Matagaluega aemaise o le Soifua Maloloina, Aoga, Pulega o Turisi e faasoa ane i ai faamanuiaga o lo o faafoe ai le Malo o Niu Sila. Ma sa faapena ona malaga atu le Minisita o le Soifua Maloloina le Afioga Vaa Olopo, lea ua taliu manuia mai i fanua ma talatala laasaga o le tapenaga a le Malo mo le faaleleia atili o le falemai tele i Motootua, le Tupua Tamasese Meaole i se taimi e le o toe mamao. O lea e i ai le fuafuaga a le Faigamalo, le Afioga foi i le Palemia ma le Kapeneta, ina ia fau se fogafale tolu i le va o lo o i ai ia le emergency ma le outpatient, ia, ina ia faatotoga ai foi la tatou galuega la ia tatou te faipaaga ai ma Fiti, ina ia fai se se tulaga lava e fau ai ni masi, e fau ai se potu e avatu ai ni masini mo taotoga o le fatu. Le gata foi lea, o lea foi e fuafua e fai ia le tulaga foi lea o le o le radiation mo le tulaga o le kanesa. Tulaga uma na o lea e fuafua ai le fogafale tolu lea, ia ma nisi foi togafitiga e fai i totonu i ina ia agai pea i ai tatou, ia ma faaitiitia ai tatou gasegase e avatu i fafo. O le auga atoa na o le moomooga na o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, ua tele foi a tatou tupe e alu i le avatu i fafo. Ae a pe a aumai tupe na lea e ave ai tatou gasegase i fafo, e fai ai togafitiga ia falemai tetele ma aumai masini tetele ina ia faigofie ona fau i nei, ia ma le tetea ai ia mafutaga a nai matua ma fanau, fanau ma matua ma aiga. Lea ua i ai tatou fuafuaga tuutuumamao, ma e faamoemoe i le pule alofa a le Atua e fesoasoani mai ina ia faataunuuina. O le falemai o lo o i ai nei o molimauina le faaauau lava ona tutulu vaega e taunuu i ai le lautele mo le talaina o vailaau. E le gata o lena, ae o le talai faasoloatoa o faitotoa, faitotoa autu ia e ulufale ma ulufafo ai tagata e le gata o le saofia ai o namu ma lago i totonu o le falemai, ae o le saoasaoa o le alu ai i fafo o le ea malulu i faitotoa moelua ua le toe tapunia. O le faaleleia o le falemai tele o i ai nei, le isi foi lena o faataua o lo o gafa ai nei ma le pulega o le Matagaluega. E toatolu faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAS na tuuaia i le maliu ai o le alii aoga Iunivesite o Ituau ma le Tino i le vaitau na faia ai suesuega. E oo lava i le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa, na tuuaia foi lona suafa. Ae maliu ane le isi faipule o le FAS, ae agia ai foi lona suafa i tuuaiga. Ma le isi foi faipule o le FAS, na agia ai foi lona suafa i tuuaiga. Peitai, e i ai le alii leoleo ua maliu, o tuuaia e le aiga o Ituau, o le isi lena sa ave uma i ai a latou molimau, ma lau ane i ai i le ofisa o leoleo i Faleata. E le gata o tagata, ae o faamatalaga na avatu i ai. Peitai na aluai aluai, toe foi atu leoleo i le aiga o Ituau, e talosagaina mo le toe faia o ni a latou faamatalaga, talu ua le iloloa po o fea ua oo i ai a latou faamatalaga muamua. I le tatou faatalanoaga ma le tinā o Ituau, i le tausaga e 2021 lea na tupu ai lea faaletonu, na ia faaamuia ai i se tinā o Moelelei, faatusa ia te ia ma mafatiaga na feagai mai ai talu le aso 21 o Aperila 2021. Peitai, talu ai e le i maua lava le avetaavale na maliu ai Ituau, ua saunoa ai le Afioga i le Palemia o i ai nei i le laasaga o le a oo i ai lenā mataupu tuua e taua. Ma e avea foi lenei avanoa taua ou te tatalo atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu. Afai o e silafia se faamatalaga i le mataupu lenei, faamolemole, afio mai, come forward. O le tatou fesoasoani i le mataupu lenei e maua ai le faamaoni ma le umi na toso o le mafatiaga o le aiga. O lenei ua matuai tele le maukala, ma tele ai le vevesi, ma tele tupe alu, ma tele le aulalafi. A la e, la e saofai le tagata, la e saofai le tagata. Ia, po o ai? O le mea lena lea la fai. Ma e leai se isi alo. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa. O tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia ae manuia taualumaga o lenei aso Faraile.